Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sylvia Wahyuni dari Biologi 22, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Lancang Kuning. Saya akan menjelaskan tentang adab kesantunan bahasa dalam masyarakat Melayu. Konsep kesantunan berbahasa bagi orang Melayu tidak dapat dipisahkan dengan nilai-nilai Islam karena ajaran Islam telah menjadi suatu cara hidup yang merangkumi semua tata cara dalam kehidupan orang Melayu termasuk berbahasa. Nilai Islam menjadi pengukur dan penentu terhadap kesantunan orang Melayu. Dalam konteks sistem panggilan dalam keluarga masyarakat Melayu, aspek kesantunan merupakan perkara yang mesti ada karena masyarakat Melayu terkenal dengan budi bahasa yang sopan dan lemah lembut. Amalan dan penerapan budi bahasa sama ada dalam komunikasi, ucapan, pertuturan atau panggilan, atau dalam perlakuan dan pergaulan dan dipraktikkan dalam beberapa institusi. Antaranya yaitu yang pertama, antara ibu, bapak, dan anak. Pada asasnya, ibu, bapak, atau keluarga merupakan orang pertama yang perlu menerapkan nilai berbudi bahasa sama ada secara formal ataupun tidak formal kepada anak-anak. Ibu bapak wajar mendidik, membimbing, dan menegur anak supaya bertutur dan baik, betul, bersopan, terpuji, dan selalu menghormati. Hal ini demikian karena telah terbukti anak-anak yang dibesarkan dalam keluarga yang mengutamakan kesantunan dalam berbahasa biasanya akan menjadi individu yang sopan serta berbudi bahasa. Begitulah pentingnya gelanggang yang kecil di rumah dalam membentuk kepribadian yang unggul. Kata panggilan mak, mama, ayah, dan abah digunakan, namun begitu sejak lahir. Akhir ini kata panggilan umi dan abi telah diambil dari bahasa Arab yang panggilan mami dan daddy, pula diambil dari bahasa Inggris. Dan kata panggilan tersebut telah diasimilasikan ke dalam masyarakat Melayu. Yang kedua yaitu antara adik-beradik. Hubungan adik-beradik disusun oleh urutan kelahiran, yaitu dari anak yang sulung pada yang tengah dan yang bungsu. Yang muda mesti menghormati yang tua, adik mesti menghormati kakak dan abang dengan memanggil secara baik seperti biasa dalam masyarakat. Contohnya gelar seperti abang, kakak, abang ngah, kak ngah, abang ci, dan adik. Untuk orang yang lebih muda, setiap pertuturan, pergaulan, dan kelakuan antara adik-beradik perlulah sopan dan saling menghormati. Selain itu, apabila berinteraksi dengan orang yang lebih tua, mestilah menggunakan nada suara yang lembut dan berkelakuan yang sopan, tidak digalakkan orang yang lebih muda berenakan sesuka hati. Yang tiga yaitu menggunakan kata ganti nama. Kesantunan berbahasa dalam sistem panggilan dalam keluarga masyarakat Melayu boleh dimanipulasikan melalui beberapa bentuk dan penggunaan bahasa. Penggunaan kata ganti nama merupakan salah satu aspek penting dalam kesantunan berbahasa mereka Melayu. Kata ganti nama merupakan antara bentuk bahasa yang digunakan oleh seorang untuk memanggil orang yang mendengar atau diajak bercakap. Menurut Theo Kok Seong, masyarakat Melayu menganggap kata ganti nama aku, awak, kamu, dan engkau sebagai bentuk kasar jika digunakan dalam percakapan atau interaksi dengan pihak yang lebih tua, berstatus, dan berkuasa oleh pihak yang bercakap yang lebih muda, kurang berstatus, dan kurang berkuasa. Walaupun bagaimanapun, keempat kata ganti nama berkenaan boleh digunakan secara sopan semasa bercakap atau berinteraksi. Selanjutnya yaitu perlakuan bahasa bukan verbal. Dalam interaksi keluarga dalam masyarakat Melayu, interaksi tidak selalu bergantung kepada pemilihan perkataan dan struktur ayat. Perkenaan utama dalam konteks kesantunan berbahasa dalam penggunaan bahasa yang sesuai dalam bahasa Melayu ialah cara perkataan atau frasa yang diucapkan dan seringkali disertai oleh gerak badan yang melibatkan air muka, isyarat tangan, serta gaya dan kedua badan pihak yang bercakap.
Anak-anak Melayu senantiasa diajar menggunakan tangan kanan untuk memegang makanan dan apabila memberi dan menerima sesuatu. Penggunaan tangan kiri hendaklah dielakkan. Memberi dan menerima sesuatu daripada seseorang dengan menggunakan tangan kiri ialah perbuatan yang tidak sopan dan tidak selari dengan ajaran Islam. Jika seseorang itu terpaksa menunding kepada sesuatu sesama bercakap atau berinteraksi terutama dengan pihak yang lebih tua atau yang dihormati dengan tujuan untuk menunjukkan seorang atau arah, jari telunjuk tidak boleh digunakan lebih sopan. Jika ibu jari kanan digunakan dalam masyarakat Melayu, menunding dengan jari telunjuk dalam situasi tertentu boleh dianggap sebagai perbuatan yang meninggikan hati. Baiklah, demikian yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.